Мемлекетімізді дәулетіміз рахбары тәшәбөзі білен, халқымыз мадани миросының ажыралмаз қысымы болген мүлі мақам санатыге кәтті еті бұр қаратылмақты. Элеқілі тұманды Мұрбоқи мақам деп намнанген мадани тәдбір өткезілді. Тәдбірге төшіріп бүйірген мехмонлар дәстәб Элеқілі тұманы хокима Сейдамат Сейдалимович Авезов хамрохлигіде ұлуғ санаткор Отажан Худайшкуров қабрына зиярат қылып, ұстаз санаткор рухыге құран тілават қылышты. Тәдбір дәресті тұманымызге тәшіріп бүйірген Өзбекистан халық артистлері Теша Муминов, Өзбекистан халық хафызы Исраилджан Вахабов, Өзбекистанда қызмат көрсәткен артист Достик ордені сахыбы Ахматжан Дадабаев, халық хафызы Сайыпжан Ниязов, Өзбекистан халық артистлері Аке Уке Ешжановлар, еліміз ардағыдегі башқа мехмонлар Бостон шахрыдегі санат сарайы алдыда мүлі ұрыф адат білен тантаналы рәвіште күтіп алынды. Санат сарайда өткізілген тәдбірде қатнашқан Элеқілі тұманы хакімі Сейдамат Сейдалимович Авезов ва башқа сөзге шыққандар барчаны мақом кечесі білен тәбрикләделәр. Тәдбір дәйрәсдә Өзбек милли мақам санаты маркезы Қарағандыстан Республикасы худуди бөлеме өзенең Мұрбоқи мақам дип номланган навбаттагы 2023 елгы хисобот концерт дәстүрене тәкъдим итте. Айтыш лозымки, мақам музыка иҗадиятының башка төрләрдән бади мукәммәллиге, күй хамда шакел төзелешләре, усул тизимләре хамда илми ва амали асослары пухта ишенгәне белән фарк кылады. Мақам музыка, шериат хамда рақс санатларны муҗассамландыручы муштарак бади дурдонадыр. Өзбек милли мақам санатыны кең таргыйп кылыш, яш авлод калбыда милли мумтаз санатыбызга хурмат ва этибор туйгуларны камол таптырыш мухим вазифалардан саналады. Тадбир давомида мақам санатының тәҗрибәле хамда яш намаяндалары жанлы иҗрода күйләнгән мумтаз күйләрнең ярқын намуналары кишләр рухиятыга көтәренкелек багыш итте. Уларның калбыда изге Улик, юртпарварлик, мехор оқыбат кебі гузал туйғуларына уйғатты. Концерт дастуруда Өзбекистан халық хафызы Исраилджан Вахабов, Өзбекистанда хызмат көрсәткен артист, Достик ордені сахыбы Ахматжан Дадабаев, халық хафызы Сайыпжан Ниязов, Өзбекистан халық артистлері Аке Уке Ешжановлар, башқа мехмон санаткорлар ижро еткен мумтаз қошықлар дилларга хушнутлик улашты.